Beberapa nama kandidat calon gubernur di Pilkada DKI Jakarta 2024 kini telah muncul. Gerindra baru saja merilis 4 nama yang masuk dalam bursa cagub DKI. Satu di antara nama tersebut ada keponakan dari Prabowo Subianto. Dikutip dari tribunjakarta.com, keempat nama yang masuk bursa cagub DKI itu ialah Ahmad Riza Patria, Rahayu Saraswati, Joyo Hadikusumo, Adnan Taufik, dan Agung Subiakto. Keempat nama itu dimunculkan oleh Tunas Indonesia Raya atau TIDAR DKI Jakarta yang merupakan organisasi sayap Partai Gerindra di daerah. Diketahui bahwa Ahmad Riza Patria merupakan mantan wakil gubernur DKI Jakarta yang kini menjabat sebagai ketua DPD Gerindra DKI. Kemudian Rahayu Saraswati Joyo Hadikusumo merupakan wakil ketua umum Gerindra yang juga keponakan ketua umum Gerindra Prabowo Subianto.